Guys, nakapagpahiwa na ako ng gamit. Dun sa may ano, may baggage counter. Dito pala kami guys sa ano, sa SM Grand Central. Dapat luneta kami. Kaso napurnada kasi umulan. Kaya kinancel namin guys. So pasyal na lang muna kami since Father's Day ngayon. Happy Father's Day sa lahat. See ya guys. Sinahin ano sila. Hi! Hello! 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 Hello, Sunshine! Nagpaano ako? Doon pa ako sa counter 4. Umakyat pa kasi ako, kala ko sa taas. Hindi ko yun mga kami naglalakad. Papunta sa ito. Yan guys. Yan guys, may motor. Wow! Oh. Yan. Hi, Teya! Hi! Session, hi! Abnormal. Uy, bawal dyan. May harang nga, oh. Super dark. Hi, guys. Ha? Pipicture mo. Hi, guys, oh. Hindi lang mahilig sa motor. Pero nakaganda na sa motor. Ay, sa taas, oh. Susunod mo tanggalin, baka mapagali. Ala, inuksan na niya. Ala, sige. Nakita ka ng bantay dyan. 3 hours later. Hello guys. Teya, panay lang cellphone. Happy birthday. Happy Father's Day. Content creator. Sunsun pasaway. Pasaway lang yung sunsun. Ay! Wow! Malayo yan. Yan ang ito sa mas mababa. Doon. Hello. Huwag ka pumasok dun soon, magagalitan ka dyan. Kita mo, walang bata dyan. Ano, pasaway lang, oh. Samson, kaway. Wow. Oh no. Oh no. Dada. My girlfriend. Stay yan. Oh no, it's not. Si Swedy siya yan. Laro muna dosila. Bagong bago dah. Slippers ni Kuya Sean. Ito yan. Ay.
5 minutes later. Jollibee guys. Oh. Jollibee. Jollibee. Tata, namiss ko na tuloy si Dali. Uyan na dahil gabinat. Buti wala na ulan. Bili mo na ulam sa papsin. Hehe. Yan na guys. Yan na, labas. Antay na kayo, Bert. Ang gabi. Okay na yan? Natural taler. Kasi wala na ulan. Hi guys, wala nang ulan. Ay, may bibo pala si Dada sa TV. Dada, po may bibo. Hindi po may ganun sa TV. Saka mo na saluhan dito? Diyan, Oh, ano kayo? Saying of the Universe. Ano yung ano? Mas mahal sila dun sa. Ah. 25 lang ata, 35 yung ano, 30. Yung hinog. Yung hinog. Pwede naman yung medyo hinog. Okay lang yung hinog niya. Pag nila. Ah, gabi to. Hinog eh. Hinog eh. Si Thea. SM. 5 minutes later. Homebound guys. Hi. Hindi na matanggal yan, ha? Hi. Remove. Good night. Mabango to. Atong papel. Happy Father's Day. Happy Father's Day po. Huwag na nag-read. Good night to all. Good night. Pagod na siguro siya. Pagod na kami. Bye-bye. Bye! Manood ka. Bye! Bye-bye. Happy Father's Day! Bye-bye, Say Taya. Happy Bye-bye. Father's Day! Bye-bye. Happy Father's Day. Bye-bye! See you later. Later! Bye-bye.